Nüüd asume meie tänase saate kõige magusama ja minu lemmik osa juurde ja Kairi, mis meil siin põnevat laual on? Meil on Tartu Milli head tooted, meil on vaja ainult pärmitaigna pannkoogipulbrit ja sooja vett. Nagu aru saan, need moosid, need ei ole meil vajalikud taigna tegemisel, eks ole? Ei, neid me serveerime ikka pärast, paneme pannkoogile moosi peale. Selge, nagu enne vanasti pannkook valmis, moos peale ja võib hea maitsta. Ja, siis on magus. Ole hea, näite ette, mida ja mis moodi teha. Ma saan aru, et see kõik on väga lihtne, isegi minusugune saab hakkama. Ja lapsed saavad seda emale teha, emadepäevaks. Et meil on vaja ainult siis pulbrit, pärmitaigna pannkoogipulbrit ja selle paneme kaussi. Nii, ja nüüd peab vaikselt segama ja samal ajal siis sinna sooja vett juurde kallama. Kas ma peaksin laste aitama ka või võib nagu kõik selle lapse käest usandada? Tundub, et see lõpp on juba raskem, siis võib natukene aidata. Ja liiga hoogsalt ka ei tohi, muidu hakkab tainas lendama. Ja siis läheb kausist kõik välja. Ta pulbrit oli jäänud, võtta hästi serva mööda. Nii, mulle tundub, et minu taigen on valmis. Meil on küll erinevad, sul on vedel, mul on pisut paksem ja mehisem, eks ole. Aga tundub, et nemad juba kindlasti tahavad pannkooki, aga tuleb oodata. Jaa, nüüd peab 40 minutit kannatama, et taigen sai kerkiks. Natukene soojas kohas, et me viime ta tuppa ja siis saame küpsetama hakata. Sõed on kenasti kuumad. Paneme siia täna peale panni. Pann võiks olla selline paksema põhjaga ja et käepide ei läheks ka väga kergelt põlema. Ja meil on täna pärmiga taigen, siis teemegi selliseid väikseid pannkooke, mitte üle pannkooke. Laste pannkooke. Laste pannkooke, just neid häid väikseid. Meie hinge ja südamega tehtud raad emadepäevaks on nüüd valmis saanud ja ma tänan sind südamest ka Kairi, et sa andsid meile hüva nõu. Aga paljon. Ja need Tartu Milli küpsetusjahus tehtud pannkoogid lõhnevad nii hästi. Me saame neid serveerida koos rõngumahla moosidega. Ja me soovime kõigile emadele, 1, 2, 3, head emadepäeva!